bukan package dan ini tuh ada gitu. So let's get started. Dan ini itu squishy ya. Ini tuh dari All Shop. Squishy Shop. Dan ini itu ada apa tuh? Ada Instagramnya IG. Namanya kalian jangan lupa follow ya, namanya @squishyshop _ind. Jangan lupa follow. Dan ini dia, itu squishy. Kalau kita buka, aku udah gak sabar. Kita jangan cepet-cepet. Dan ini dia, tuh kita penyet guys. Kita buka. Ya, nggak bisa ambil gunting. Dan ini tuh kayak ada kertas gitu. Terus kita buka. Oke guys, kita buka. Ini tuh kayak dari sini aku aja lah. Dan itu kayak sini banget gitu. Ini kamu lurusin. Ini kita. Nah, tadi aku bilang juga. Tuh. Wih. Udah kebuka guys. Kita surprise. Wow, Yummy Bear. Jangan di-squish dulu. Ini dia Yummy Bear. Aku itu pesen Yummy Bear. Jangan di-squish. Dan kita juga dapat ininya. Thanks banget untuk Squishy Shop. Dapat giniannya. Ini tuh dapat bukan. Bukan. So ini dia, aku dapat yang ini stiker coy, ini stiker ya coy. Yuk kita squish. Aku mikirinnya tuh ada wanginya. Yuk kita buka wanginya. Ayo kita ini kita kasih tagnya dulu. Ini dia nempel loh. Itu bukan tag tau. Maksudnya kita kasih tandanya ini kalau ini itu dari Squish. Tuh ada. Astagfirullah. Ada acrylic tagnya juga. Oh my god, aku udah thanks banget untuk Squishy Shop. Ini dia acrylic tag. Dan ini acrylic tag aku baru. Aku taruh sini ya. Acrylic tag kayak gini. Kadang aku mau coba. Wow, ini kayak permen gitu. Iya. Dan teksturnya soft banget. Oke, pas dulu ya. Oke, aku akan mengambil squishy lagi. Oke guys, kita punya yang duanya. Ini itu yang mermaid dan ini tuh yang kaki. Iya, ini itu yang normal, yang biasa. Wanginya sama deh, coba kita tukeran. Itu strawberry gitu ini. Dan ini ada tulisannya gitu. Kalau ini ada tulisannya nggak ada sama sekali. Oh, ada di sini. Dia itu di pantat. Di pantat. Iya. Ini itu remake di 2017. Ya, ini remake di 2017. Sama. Kita squish bareng. Siapa yang paling dua. Belum. 1, 2, 3. Sama aja guys. Iya, sama aja guys. 1, 2, 3. Belum. Tidak, kamu duluan. 1. Belum. 1, 2, 3. Sama aja tuh guys ya. Iya, sama aja guys. Iya sih. Jadi kalau kita bikin ABC squishy tag, kita bisa dong. Kamu. Ini aku original packaging. Ada tambahan baru. Terbalik, Neng. Enggak deh ya. Bener cuy. Ini tuh yang aku aja. Aku aja karena kamu nggak bisa. Very Floss Yummy Bear. Jadi kalau ini Yummy Bear biasa, kalau ini Very Floss ya. Enggak tuh yang seperti tadi tuh aku mau jelasin. Tadi kan itu sudah ada paket dan paketnya tuh aku tungguin dan
datang, tapi yang datang ternyata kakak aku, dan masnya tuh balik lagi guys ke rumahku. Pak, ini ada gaidanya juga. Jadi kita Oke, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, kak itu comment, tadi share, dia beli apa and sih? bye. Oke, bye. Kita main. Udah 5 menit cuy. Biarin. Kan kita nggak diedit. Kalau diedit kan nggak bisa 5 menit. Kalau nggak diedit, itu bisa. Ini tuh kayak, yang ini tuh kayak heart dikit ya. Dan itu udah dipasang acrylic tape. Yang ini mana acrylic tape-nya? Dasar nih acrylic tape-nya. Aku aja lah yang nyari. Kosong, nggak ada. Nah, ini di acrylic tape-nya. Itu yang belanja ice cream gitu. Kalau dia itu yang pop start, Ya. pop tarts, dan pop tartsnya itu nggak kayak biasa. Ini juga punya bows. Oh my god, Bowsnya sama banget, warna pink. Oh my god, it's so same. sing. Yes, Tapi apa tuh namanya, ininya itu apa maksudnya? Apa ya, ini nggak bisa masuk cuy. Oh ya, tapi apa tuh namanya? Ini itu pop tartsnya itu nggak kayak yang di luar negeri. Ini itu yang kayak permen, terus gambarnya bintang. Kalau yang di luar negeri kan kotak, terus di atasnya ada banyak rasa-rasa gitu. Oke guys, tunggu, ini nggak bisa. sini laku aja. Di mana coy? Di sini tuh. Di mana? Malah semakin bolong. Maaf guys, kita ada di atas dan itu lagi di jemuran. Udah tuh masuk. Yummy bear, oh yummy bear, yummy bear. Kalian bisa komen kan suka yang ini atau yang ini. Kalau ini sih agak kecilan yang. Oke, ini tuh tim small, ini tuh tim big. Enggak. Kalian bisa komen, bisa itu apa tuh namanya yang gini-gini tuh. Hashtag. Ya, kalian bisa taruh di komen, bisa komen hashtag tim Gaida atau tim Bening. Ini tim Gaida, Ini tim bening. Ini sebenarnya dua-dua punya kita, cuman kita bikin tim, oke? Peluk. Ya, jatuh. Ya kita finish. oke. Jadi kalian bisa tulis di komen hashtag tim Gaida. Kalian komen aja, komen tim Gaida aja, jangan tim Bening. Ya kan? Tim Gaida aja Iya, ya. tim beda aja, bener banget. Oke. Bye. Tim bening ya, jangan lupa, jangan tim Gaida. Itu Tim Jangan. Gaida aja. Tim Bening jangan. lah. Enggak. Tim Gaida. Tuh, slow. Big. Oke, bye. Bye. Jangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan. Kita masih mau bikin. Cepat kamu squash. Iya, aku bosen tuh tadi squash mulu. Oke, bye. See you next video. Bye.